Hola mi gente, por aquí Joel, pasé por aquí para decirle que el 5 de abril, Pascua, hay un evento en Mississippi Queen para todos aquellos amantes de la música latina. No dejes que te lo cuente, ven y disfrútalo, que se formó la gozadera. Latin Party, show, animación, DJ y mucho más. Estamos activos.